Standardní situace z barů, dívky to možná zažijí, v baru potkáte muže s lahví na hlavě. Jak se mu bránit? Now we have a tool. Wow. Okay, do we have a tailor? Because I'm gonna crack my pan. Máme tu krejčího, roztrhnu si kalhoty. Okay, cool down a little. No. That's it. Okay, like that. Okay. I'll move. Are you ready? No. Do like close your eyes. OK. Close your eyes. Zavři oči, Libore. Okay. Zavírám oči, moderátore. Ready? And 1, 2. Dámy a pánové, Jean-Claude Van Damme. Thank you very much. Oh, sorry. Bye.